Malawi Today. Tikupasirani nkhani zikuluzikulu zimene zinachitika msikuli kuyambira dzulo ndi lero nde mukhale pompo kuti mumve nkhani zimenezi pa Times. Munali mpungwepungwe mnyumba ya malamulo pomwe phungu wa Blantyre City South East Samia Suleiman anasinthana mawu ndi wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya malamulo komanso aphungu ambali ya boma. Zinadza pomwe a Suleiman anayamba kulankhula nyumbayi koma spikala wa nyumba ya malamulo Amadaliso Kazumbo anakana zoti anawapatsa mpata Suleiman kuti alankhule. Izi zinapangitsa Suleiman kusinthana mawu ndi Kazumbo komanso ambali ya boma ndipo atawuzidwa kuti atuluke iwo sanatuluke nthawi yomweyo ndipo anawuza kuti asabwerenso nyumbayi kwa masiku asanu ngati chilango. Kathy Maulidi ali ndi ripoti. Poyamba wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo Amadaliso Kazumbo adapereka chilango kwa Suleiman kuti asazabwere mnyumbayi lolemba sabata yamawa, koma kutsatira momwe zinthu zidalili mnyumbayo komanso momwe Suleiman amachitira, Kazumbo adawonjezera chilangocho ndipo pakadali pano awapatsa Suleiman chilango choti asabwere mnyumbayi kwa masiku asanu. Polankhula ndi atolankhani atatulutsidwa mnyumba ya malamulo, Suleiman adati ndokhumudwa ndi zomwe zidachitikazo ponena kuti amvetsedwa kuti sipikala wa nyumba ya malamulo komanso ambali ya boma akoza zoti asamapatse mpata olankhula mnyumba ya malamulo. Iwo ati pa nthawi yomwe amafuna kupatsidwa mpata kuti alankhule mnyumbayo amafuna kufunsa nyumba ya malamulo komanso mbali ya boma ngati kuli koyenera kuti mtsogoleri wa dziko lino azinyamuka kumapita mayiko akunja kumakasaka mafuta. Malinga ndi Suleiman zomwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akufuna kuchita pofuna kubweretsa mafuta mdziko muno ndi zolakwika, chifukwa ngati zinthu zina zingathe kusayenda bwino anthu atha kusowa ofunsa chifukwa mtsogoleri wa dziko samangidwa. Suleiman atsindika kufunika kuti azipatsidwa nawo mpata kulankhula mnyumba ya malamulo ponena kuti iwo ali ndi ufulu ngati munthu amene akuyimira anthu akudera lawo. Koma chimene mayimira ine kuti ndilankhule ndimafuna ndifunse dziko, ndifunse boma kuti ndilankhule zoona ku dziko. Zana tamva president akunena kuti akusazika kunena kuti afuna apite ku Dubai akagule mafuta a dziko. Ndimafuna ndifunse kuti kuyambira liti president wa dziko akupita akagula mafuta kunja sizinachitikepo? Bungwe la WFP ndi bungwe la ku America atipasa $, kuti tigule chokudya tithandize anthu athu. Akutenga ndalama imeneyo kuti azikayenda nayo. Izizi ifeyo sitilola. Izizi ifeyo ngati Malawi sitilola. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda sadalankhulepo pa nkhani ndipo adatuluka mnyumbamo mogwiya kutsatira zomwe zidachitikazo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wapempha Malawi kuti azisamalira ndi kuteteza anthu okalamba. Usi anena izi lachisanu pamene anakagawira fetereza komanso mbewu yachimanga kwa anthu okalamba m'maboma a Chiradzulo ndi Zomba. Thomas Kachere watsandiza mbiri mu ripoti ili. Usi anati chikondi pakati pa anthu ndi chofunikira, kotero anapempha anthu onse kuti azisamalira ndi kuthandiza anthu okalamba kuti azikhala moyo wabwino. Anyamatani simukathandiza bwanji kulima? Iyayi. Tsopano awa agogo akula inu muli mphamvu zanu ofuna kwathandiza kutani kulima. Amayi omwe analawirira m'minda yawo anathandizidwanso ndi mbewu komanso fetereza. Pakadali pano Usi auza Malawi kuti azikhala ndi chiyembekezo pamene akugwira ntchito zawo. Zinthu zili bwino pa sikulu ya primary ya Mbayani 2 ku Blantyre komwe ana akuphunzirira pansi pa mtengo ndipo munyengo ya mvulayi sakuphunzira nkomwe. Titayendera sikuluyi tapeza kuti izi zili chomwechi kamba kakuti contractor imwe amagwira ntchito yomanga zipindazi ananyanyala makamaka zaka 7 zapitazo kamba kuti boma silimamupatsa ndalama zogwirira ntchitoyi.
komiti ya aphunzitsi ndi makolo pa sukuluyi, gulu la makolo okhuzidwa komanso kansala wa dera la Mbayani Edwin Chintuli ati ndokhumudwa ndipo akuganiza kuti boma likuzengereza kukonza mavutowa. Daniel Zimba walemba ripoti. Times yapeza kuti mwazina pa sukuluyi pali zipinda zina zongofuna kukonza mkati pansi, zina zongofuna denga ndi pansi, pomwe zina zidangomangidwa m'maziko ake. Akuluakulu ku kampani ya Vision Contractors yomwe imamanga zipindazi anakana kuyankhulapo, koma Times yapeza kuti kampaniyi idanyanyala ntchitoyi mchaka cha 2018, boma litakanika kuipatsa ndalama zogwirira ntchito monga mwa mgwirizano wawo. Ndi kuchuluka kwa ophunzira pa sukuluyi tsopano, zinthu zafika povuta kwambiri zomwe zabweretsa nkhawa pakati pa komiti ya aphunzitsi ndi makolo komanso mbali zina zokhudzidwa. Inu tangoganizani, mvula ikayamba ana pa sukuluyi saphunziranso chifukwa zipinda zophunziriramo sanamalize kuzikonza. Anoyo Makumba ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa komiti ya aphunzitsi ndi makolo pa sukuluyi ndipo akufotokozapo. Contractor amene amachoka potisazika ananena kuti makalasi wata kusiyani manja mwani feta chokapo. Titamufunsa kuti tilowese mwana ananena kuti izozo sizi kuti khuza muona anokha kuti mpanga bwanji. Kuwafunsa adindo ainacha sukulu apa sukulu pano ahedi akutiuza kuti sukulu yo ili manja mwa contractor. Zimene zizi ndizosokonekera koma chonsecho contractor ngakhale magadi ake pa sukulu pano anawachosapo. Mmodzi mwa makolo okhudzidwa, Mayi Angelina Msiyaluzu, wapempha boma kuti lichitepo kanthu mwamsanga. Ife chimene tinganakonda kuti chichitike ndi choti aboma akambirana ndi contractor ifo nkhani amanena kuti ati contractor sana ndi ndalama zake. Ndi aboma anakagwirizana ndi contractor kuti makalasi atisegulire chifukwa zambiri zinatha pasipo ndipo kuti mabrodi alimo koma contractor akungofuna ndalama zake. Ndi ife nkhawa yathu ndi kuti aboma akanakambirana ndi contractor ampase ndalama zake anathu akhaliso kuti akhale afulu chifukwa kuti mbali ina anathu tukaphira ufulu wawo. Ndipo kumbali yake Kansala Edwin Chintuli anavomereza za vutoli koma anati akuganizira kuti boma lakhala likunyalanyaza pempho lawo pa nkhaniyi. Taesesa ifeyo menyerera nkhondo kuti mwina angotilola kuti ana nthawi ya mvula azipuziramo talephera. Ine mwini wacho wadera limene ndakhala ndikumapita kwa meya kwaimbira Minister of Education kumangoti tikuthandizani mpana lero. Mkulu wa zamaphunziro mu mzinda wa Blantyre Clayton Tambala nawo ati akudziwa za vutoli ndipo pali chikonzero kuti mmene nyengo ya mvula yafikamo ophunzira ena pa sukuluyi asamutsidwe kupita ku sukulu ya Mbayani 1 Primary komwe kuli midadada inayi 4 yomwe ati ikungokhala. Ndi mvula iyi ifeyo ngati tikuchita manage maphunziro musite tinaona kuti andetirane nawo ana. So kumbayani 1 kuli maklasi about 4 amene sakugwiritsidwa ntchito. So while we are waiting kuti contractor akambirane amalizitse za construction together ndi mvula inde kuti atapana ina zikagwiritsa ntchito maklasi nawo that's a temporary arrangement. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi anakana kuyankhulapo ndipo mneneri mu nduna wa zamaphunziro anapempha nthawi kuti afunse kaye kwa adindo oyenerera asanayikepo mlomo pa nkhaniyi. Sukulu ya primary ya Mbayani 2 anayimanga pofuna kupeputsako sukulu ya Mbayani Primary yomwe pa nthawiyo imasula wophunzira pafupifupi 14,000 pa chaka malingana ndi Kansala Chintuli. Bwalo la ndege ku Nzuzu akulikonzanso ndi chilinga choti pazitera ndege zikuluzikulu zoti zitha kunyamula anthu 160. Mwazina kampani ya Airport Development Limited ikutalikitsa njira yomwe ndege yomwe imayendapo potera komanso powuluka mpanda komanso maofesi ena. Feston Barakezo ali ndi ripoti. Ofalisa nkhani za kampani ya Airport Development Limited Awezi Gondwe ati gawo loyamba lokonza bwalo la ndegeri litenga masiku 10 ndipo mwazina kukhale kuonjezera nsewu umene ndege imayendapo potera komanso kuwuluka. Ngakhale sanatchule kuti ntchitoyi itenga ndalama zochuluka motani, Agondwe anati ntchitoyi ikugwiridwa kupyolera ku ndalama za boma. Poyankhula posachedwa apa atakaonekera ku komiti yoona zamtengatenga ya nyumba ya malamulo, mkulu wa kampani ya ADL Victor Lungu anati akugwira ntchito zosiyanasiyana zokonzanso kagwiridwe kawo ka ntchito monga kumanga bwalo la makono la ndege ku Mangochi komanso ku Mzuzu, ntchito imene izatenge ndalama zokwana $250 million. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu Akondwani Brian Yasulu anati kukonzanso bwalo la ndege lakale la Mzuzu ndi chinthu chabwino kwambiri
kwambiri popeza kuti zithandizira kuti ntchito zokopa alendo zipite patsogolo mu mzindawu. It's not the airport that we've been talking about as international, but we are extending the runway of the current one. Sindikukamba za bwalo la ndege la Makono lomwe lakhalira mkamwa mwa anthu kwa nthawi yayitali, koma pano tikukonza bwalo lakale cholinga choti tizitha kulandira alendo ambiri komanso kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo. Transfer the passenger numbers to that airport and all those facilities that are involved. Poyankhulapo wapampando wa komiti yoona za mayendedwe ku nyumba ya malamulo a Enoch Phale anati pomwe boma likuwunikira zomanga bwalo la ndege la Makono ku Ekondeni, ganizo lokonzanso bwalo la ndege lakale la Mzuzu ndi labwino kwambiri. Ena akhala kukambapo kuti bwalo la ndege la Makono likazatha boma lidzagwetse bwalo lakale la ndege ku Mzuzu ndi cholinga choti pazakhale zitukuko zina. Poyankhula pa izi Phale anati ganizo ndi labwino komabe litha kuwunikidwa. Bungwe la Mwapata Institute lati ndikofunika kugwirana manja pofuna kupititsa patsogolo ndondomeko za chakudya mdziko muno. Muzi wa akuluakulu a bungwe la Mwapata Institute Anderson Gondwe wanena izi pa mkumano wa adindo osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe. Agondwe anati pali kuperewera pa mgwirizano wa adindowa zimene zikupherezera ndi zotsatira zimene apeza pakagwirira ntchito kupititsa patsogolo ntchito zakapangidwe kakonzedwe ndi kapezedwe ka zakudya mdziko muno. Agondwe akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Tapeza mfundo zambiri koma mongo fotokoza mfundo zochepa chabe. Mfundo yoyamba ndiyo khuza namene ma department osiyanasiyana timagwirira ntchito limodzi. Pakadali pano tikuona kuti ma department ambiri komanso ma development partners ndi ena mgwirizano kwenikweni ukhanga tucheperapo chifukwa awakupanga izi koma sitikuziwa kuti yakupanga chani. Ndeno ife tikunena kuti tiye tikhale pansi ndikupanga mapping ya ma activities ngati dziko lathu la Malawi komanso ma district ndi ma communities. Ndeno report imeneyo iyikidwe mwina pa website kuti wina aliyense atha kuipanga access ndikuona kuti uyu akupanga zakuti akupanga zakuti. Mkulu oona za kafukufuku ku bungwe la National Planning Commission Andrew Jamari anali kupititsa patsogolo ntchito za chakudya ndikofunikira kwambiri pamasomphenya a dziko lino a 2063. kulumikizana kwa anthu awawa ndikuwaunikira bwinobwino kuti akhale ndi chitsogozo choyenera ndikufunikira kwambiri. Nchifukwa ife bungwe la National Planning Commission mogwirizana ndi aunduna wa zaulimi amene pakali panopa ndi amene amatsogolera ntchito izizi tikugwirira ntchito zilimodzi pakufunika tilimbikitse, ndipo munjira imodzi yolimbikitsa ndi nkhani zimene timakambirana lero kunena kuti kodi tipanga bwanji kuti aliyense amene akutenga nawo mbali ku nkhani ya food systems ndithu tione kuti akugwira bwanji ntchito zawo, akukonza mbali yake iti, akugwiritsa ntchito ma resources ake atikapitizo wati zoyeneretsa zake ndi ziti, nanga kuperewera kwawo ku ntchito zimene akugwira nkotani kuti tiathandizire athe kukwaniritsa kugwira ntchito zolimbikitsa nkhani za food systems. Tipitiriza upasana nkhanizi ngatawonerezi mgwirizano wa mabungwe wa Chisankho Watch omwe cholinga chake nkuonetsetsa kuti chisankho chizayende bwino adzudzula mchitidwe wa anthu andale opereka katundu osiyanasiyana kwa anthu kuti awavotere. Polankhula lachisanu mu mzinda wa Lilongwe wapampando wa bungweli Bishop Clifford Matonga ati izi ndikudzera mu kafukufuku yemwe apanga ndipo ati mchitidwewu ngosayenera. Amatonga afotokoza malo ena kumene uchitira kalembera ngakhale bwalo la milandu lidalamula NRB kuti adzipezeka kumalo olembetsera, malo ena samapezeka. Zizizi zinthu zogwetsa ulesi kuti malamulo akupangidwa koma zitikuwatsatira monga mmene zidayenokhalira zomvetsa ulesi zobwezera anthu ena mbuyo zimene zidazifotokozanso kuti zidayende bwino madera ena masenters ena zimene zachitika madera angapo ndithu mdziko muno zimene zili zosalimbikitsa tikamaganiza zokhala ndi chisankho chovomerezeka ndi Malawi aliyense. Zinthu zimene ziyenda muziyang'anira bwino bwino zipani sizidachite bwino komanso mbali ina ya anthu opereka chithandizo kwa anzawo ngati mapulogalamu amtukula makolo zimenezi zachitika m'madera okhawo amene anthu akuchitira kalembera zosathandiza zokhala ngati kuti anthu akuakakamiza kuti akalembetse akatero alandira mtukula makolo kapena
alandira ndalama zotere zimenezi ndi chisankho chokhala chabwino chamtendere chopanda zigugu zimenezi zosanafika ngakhale pang'ono. mabungwe omwe ali pansi pa chisankho watch ndi Catholic Commission for Justice and Peace, Gender and Justice Unit, Public Affairs Committee komanso MHAB. konsolo ya boma laneno yati nchitidwe olekerera anthu odziwika bwino akapalamula milandu komanso abambo kusaneneza nkhanza zomwe akumana nazo zikukolezera nkhanza zotengera kuti wina ndi mamuna kapena mkazi mdziko muno. Wapampando wa konsoloyi a Joseph Chipariwali wanena izi pa msonkhano okhazikitsa masiku 16 olimbana ndi nkhanza zoterezi mbomali. Daniel Zimba walemba ripoti. Konsolo ya boma laneno mogwirizana ndi bungwe la abwenzi pa zaumoyo anakonza msonkhanowu ndi cholinga chomema anthu kuti agwirane manja polimbana ndi nkhanza zotengera kuti wina ndi mwamuna kapena mkazi mbomali. Poyankhula pa mwambowu Achipariwali anadzudzula mchitidwe olekerera anthu odziwika akapalamula milandu komanso mchitidwe wa abambo ena kukanika kuneneza nkhanza zomwe akukumana nazo m'mabanja. Mwina pakati pa munamva zoti wa polisi wina wapanga zimenezo panelo patolomba boma koma mpaka na panopo nkhani imene sinonengera tuwake kuti yapita kutia yangozizira zimeja ndizopweteka mapeto ake timva kuti tikwapanga transfer amuli wasakunoko muri pasitauri anthu ambiri azipanga zinthu zoyipa facho chiyungamonso pena pake sikusiri kwenda bwino kwambiri kunokwera timakalipira bambo kati mungatiana ukalipira bambo zimesi bwanyi muna anako sakumva koma kulipoluka uzanzako ndikuta manyazi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la abwenzi pa zaumoyo Maira Mwanza anati bungweli ndilozipereka kuthandiza boma pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Iwo anati kudzera mu ntchito zake zosiyanasiyana bungweli lathandizira kuti anthu ambiri mbomali adzineneza nkhanza zomwe akukumana nazo ngakhale kuti ambiri mwa anthuwa ndi amayi. Tikutenga magawo osiyanasiyana. Choyamba gawo yoyambirira amene tikuyamba ndi community because we understand kuti anthu amapangidwa nkhanza amakhala m'midzi mwathu momwe madera mwathu momwe ndiye tikuyenera tipeze tinapanga ma structures a m'midzi onena kuti munthu aliyense amene apangidwa nkhanza azitha kupeza njira yoti akathe kuwululira nkhanza ija. So ababa in terms of referral pathway and intervention imene napanga apa na zinezi zimene zapangisa zoti khani macases ambiri because anthu there panopaza akudziwa ano kuti tikuyenera tikanene kutiwo. Malingana ndi mkulu woona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ku konsolo ya bomali a Gertrude Mphande, chiwerengero cha anthu omwe aneneza nkhanza mbomali pofika mwezi wa Oktoba chakwera kupitirira 400 poyerekeza nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Pamwambowu panali akuluakulu aku konsolo, atsogoleri a ndale, mafumu, achinyamata, makolo ndi ana asukulu, ndipo uthenga unafalitsidwa kudzera mu luso losiyanasiyana kuphatikizapo mayimbidwe, magule, zitsuzo, ndakatulo ndi masewero a mpira wa miyendo. Nthambi ya immigration yati ndi malingaliro otsegula ofisi zake m'maboma a mdziko muno pofuna kuti anthu azitha kupeza thandizo mosavuta. Commissioner wa nthambi ya Fletcher Nyirenda wanena izi pomwe amakhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe nthambi igwiritsa ntchito kuchoka chaka chino mpaka 2029. Mercy Matonga ali ndi ripoti. Malinga ndi Nyirenda nthambi ilinso ndi malingaliro okhazikitsa njira zamakono ogwiritsa ntchito nzipata zake zonse za dziko lino ndi cholinga choti anthu asamadikire nthawi yochuluka akafuna kusindikiza ziphaso komanso thandizo lina loyendera. Dongosolo lomwe tapereka lero ndionena kuti ma-activities amene tayika mmenemo ndionena kuti tifuna kuti aziyang'ana kwambiri kuti munthu amene tikugwira naye ntchito timthandiza bwanji andi moyenerera motani nde zigawo zake ndi zimene zonse komanso kuti maofisa athu tithe kumaphunzitsa ukadaulo osiyanasiyana ndi cholinga chonena kuti tithe kukwanisa kupereka ntchito yoyenerera kwa Malawi. Ndipo mawu ake nduna za mdziko Ken Zikhale Ng'oma anati ngakhale nthambi yakhala ikukumana ndi mavuto ambiri tsopano mavuto achepako. The mmene zinalili kale panalibe ma strategic plans amene amendesera ma departments. Panopa president athu anatilamula kuti ma departments athu azikhala ndi ma strategic plan. Chifukwa chake muona immigration akhala ndi strategic plan yoyamba yamphamvu imene ipange ndondomeko zonse zoti imene iyenda bwanji. Ndifeyo pene poyambira patayamba ndemuone pakatha 5 years kuti immigration izoneka bwanji ndimene zimakhalira ndikusata ndondomeko zonse ndine ndilokondwa kwambiri kuti zikutsatidwa zambiri zapakusintha inosomwamba kuona immigration unayi mavuto ambiri zona mapassport amavuta chine chichonse mavuta chikuti panali kusintha nde kusintha tapangaku
ukupita notsopano the right direction. nthambi ya immigration inakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kuthandizira anthu olowa komanso kutuluka mdziko muno ndi kupereka ziphaso zoyendera kwa iwo oyenerera. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA latipereka mabiro atsopano ku nduna yoona za malamulo pofuna kupititsa patsogolo chitetezo cha ufulu wa intaneti. Mkulu wa bungweli Daudi Suleiman wanena izi pa mkumano wa adindo osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Suleiman ati mabirowa ndi monga cyber crimes, cyber security, e-evidence ndi e-transaction komanso digital innovation entrepreneurship mchingerezi. Malingana Suleiman, mabirowa aonjezeredwa pa malamulo monga Electronic Cyber Security Act ya mchaka cha 2016 amene bungweli ligwiritsa ntchito. Ndi lamulo limene likutchedwa kuti Cyber Crimes Bill, lamulo limene lili kufotokozera kuti kodi ndi milandu iti imene munthu atha kupanga chifukwa chogwiritsa foni ya m'manja kapena kompyuta. Tilinso ndi lamulo lina limene likutchedwa Cyber Security Bill, lamulo limene lili kufotokozera kuti kodi ngati dziko tidziteteza bwanji kumakina kompyuta komanso kuti titeteze bwanji amalawi kwina kulikonse kumene ali. Mkulu wa sukulu ya National Defence College imene ili pansi pa Malawi Defence Force, a Brigadier General Dan Kuwali, wadakukhulupirira kuti mkumanowu uthandizira kupeza njira zamakono zimene adindo m'magawo osiyanasiyana angagwiritse ntchito popititsa patsogolo chitetezo komanso chitukuko cha dziko lino. Ndiye tikufuna tione kuti kodi ubwino wa artificial intelligence ndi otani, tizigwiritsa bwanji, kuipa kwake ndi kotani, ndipo tingakupewe bwanji. Nkona takhala panopo kuti makadaulo a artificial intelligence atithandize kuti tione kuti technology tizigwiritsa mwaubwino komanso tisamagwiritse molakwika. Mkumanowo umene ndi wa masiku awiri ndipo wabweretsa pamodzi akatswiri pa nkhani za chitetezo, chitukuko komanso luso la makono wakonzedwa ndi sukulu ya National Defence College komanso Malawi Cyber Emergency Response Team imene ili pansi pa bungwe la MACRA. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisiyana na insomito yake mlani mpungwepungwe mu nyumba ya malamulo pomwe phungu wa Blantyre City South East Samia Suleiman anasinthana mawu ndi wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya malamulo. Zinthu sizili bwino pa sukulu ya primary ambayani 2 ku Blantyre komwe ana akuphunzirira pansi pa mtengo. Nkhani zina bwawo la ndege ku Nzuzu akuli konzanso ndi cholinga choti pazitera ndege zikuluzikulu. Muli ndine Yankho Sunda.